Joint Civil Organisation rui Tousem Subdivision tuang jurisdiction khou September 24 zingbangc zipchung khou rui National Highway 37 khou indefinite total shutdown hei kahouh kan the. Zeme Student Organisation Manipur, Tousem Area Student Organisation, Charamram Segment Boys akhatni Tousem Headquarter Student Union kariuna mi tuang ban hei kaw kan pi tuang e. Tamenglong District Headquarter khou naimei Tousem SDO Office ti hei Tousem Subdivision Headquarters khou kalai keilou khang State Government khatni concerned authority khou kaganv tingsangna memorandum azuh tiilou kan sini, asei nganvna chulou makmei zaeng rui mbuna zaeng tamruh lungc khou kalailou khang civil organisation azuh rui ni saguang kan tuang e tiki ramh sak makna swlou makpui zaeng rui mi tuang indefinite ban hei asei khou rui thauna takei kan pi tuang e. Mi tuang ban hei government rui demand tei tiguang tanglou maksan takeina bam puni twna ni sa kan e. Ban lungc khou si suaimei pat tuang nai the state government rui karit la ni na re twna ni sa kan e. Mbuna ban lungc khou fire service, electricity, medical, education institution khatni media ta thu thing mak ge twna sa e. CK Global rui phangmei cham theilay nai ntaw nganvmei lungc khou thu ban rui kalam swna si suaimei cham thu pat mak ge twna sa e. India Meteorological Department rui tithay pat kamei theilayna Konkan, Goa, Madhya Pradesh, Maharashtra khatni Gujarat ramganv khou zaeng neih nei nei thumh lungc khou ting riu ranna riu nuh e twna sa kan e. Jammu khatni Kashmir khou asei second phase khang swna constituency 26 khou rui louthuan khwang 7 khou rui thauna tingzin khwang 6 nganvna vote hei tikei kan the. Vote pat kei pwkhou si suaimei pat mak khang kage naimei chamrang kage naimei sinthau kan the twna ni sa e. Railway Minister Ashwini Vaishnaw rui sa kamei theilayna kum 2030 December khou rui thauna Automatic Train Protection System, KAVACH 4.0 system hei India kapwm khou sinthau puni the twna sa kan e. All India Institute of Medical Science, AIIMS, New Delhi khou Innovative New Training Centre for Robotic Assisted Surgery Training Centre nai khang technology company Intuitive le Memorandum of Understanding sign sw kan the. Mi tuang robotic surgery rui operation hei sinthau puni the khatni urology, gynecology, general surgery khatni baihbaihmei azuh hei sinna surgery hei swthau puni the twna sa kan e. India President Droupadi Murmu rui 16th Assembly of the Ancient Organisation of Supreme Audit Institution, New Delhi dalanei kaithan kulou kan the. Prime Minister Narendra Modi zaeng nei thumh United States visit sw kanmei tang dalanei Delhi khou han guangna kan the. Prime Minister Narendra Modi hei Quad Leaders Summit khou ni kazauhlou kan e. Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya Rengpang tuang 14 tangmei Annual Sport Meet asei school campus khou kahouh kan the. Kamung khou tei senior most teacher Kalodi Kamei rui kamung bampi swna sport tei lan palou kan e. Kamung tuang kahouhmei khou tei marathon race khou champion la kamei rui chwnchammei meiram sin guanglou kan e khatni head teacher Thanchuilung Gangmei rui riuloumei latsa salou kan e. Kamung khou tei house padeihmei khou rui march past khatni kamung bampi ta chakhwang swloumei lun lialou kan e khatni cultural dance hei school cultural team rui alamlou kan e. Kamung bampi rui sa kamei kiu thu student guay rui game spirit naina akhiammei khou pumh gaymei le kazauhna tatkei khang kage nai twna sa kan e. Zaeng nei thumh khang swna Rengpang khou bammei 6 Assam Rifle tuang medical officer rui sport meet khou tei guang kazauhlou kan e khatni sport meet khou football, volleyball khatni baihbaihmei games azuh ni kazauh kan e.